สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาไลฟ์กันนะครับกับคาลัมนะครับจาก Humber College นะครับเดี๋ยวคาลัมจะมานะครับเขาถึงแล้วนะครับแต่ว่าขอเวลาเตรียมตัวนิดนึงนะครับก็วันนี้นะครับใครที่สนใจเรียนต่อที่แคนาดานะครับสำหรับในย่านเมือง Greater Toronto Area นะครับคือในย่านเมืองโตรอนโตนั่นเองนะครับสามารถที่จะเอ่อ ฟังไลฟ์นี้ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เราไลฟ์กันทั้งผ่านทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีคำถามนะครับหรือว่ามีอะไรที่อยากสอบถามเนี่ยสามารถพิมพ์มาในแชทได้เลยนะครับมีซาซาอยู่เป็น moderator ในนี้นะครับซาซาล่องหนนะครับอยู่ในรูปแบบ virtual นะครับก็จะคอย moderate event ของเรานะครับแล้วก็มันจะเป็นสไตล์ของ Q&A เนาะใครที่เข้ามาแล้วอยากที่จะถามอะไรก็ถามมาได้เลยแต่ในเบื้องต้นนะครับก็จะแนะนำตัวแล้วก็จะถามคำถามส่วนหนึ่งที่ทางเราได้เตรียมไปด้วยแต่ยินดีนะครับให้เข้ามาถามได้ทุกคำถามที่อยากสอบถามเกี่ยวกับการเรียนต่อที่แคนาดาการใช้ชีวิตการเรียนในย่าน GTA area นะครับแล้วก็การเรียนต่อที่ Humber นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไลฟ์วันนี้แล้วก็ใครเข้าฟังไลฟ์วันนี้แล้วก็อยู่กับเรานะครับ เราจะมีของแจกนะครับอย่างที่บอกไว้วันนี้เรามีขวดน้ำนะครับจาก Humber College นะครับอันนี้ขวด1นะครับแล้วก็มีขวดที่2นะครับอันนี้ดูดีมากเลยนะครับก็เป็นขวดนึงอันนี้ล็อกได้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะชิงรางวัลได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีเกมบอกนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวซาซาจะเปิดขึ้นแล้วก็มีเสื้อนะครับอันนี้เป็นเสื้อกันลมกันฝนนะครับไม่ได้กันกระสุนนะครับกันลมกันฝนนะครับสามารถที่จะขอเสื้อตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวซาซาจะแจ้งเงื่อนไขก็คือใครที่ฟังในไลฟ์นี้นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็กดไลค์นะครับแล้วก็พิมพ์คำถามหรือพิมพ์อะไรมาก็ได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็สมัครเรียนที่ Humber College กับก็บันกันนะครับเราจะส่งของนี้ไปให้นะครับจะสุ่มแจกนะครับก็ใครมีคำถามยังไงก็ถามมาได้นะครับแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีคนดูน่าจะหลักร้อยแล้วหรือยังนะครับอาจจะยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มต้นกันเลยนะครับก็เดี๋ยวขอเริ่มแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะครับสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังแล้วยังไม่เคยเห็นหน้ากันนะครับก็ผมชื่อกันนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในห้องไลฟ์ของ KPG หรือห้องไลฟ์ของก็บันกันนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับจากวิทยาลัยที่แคนาดาซึ่งเพิ่งบินมาถึงที่กรุงเทพเมื่อวานนี้เลยนะครับก็คือคุณคาลัมนะครับ Callum, would you like to introduce yourself first before we get started with the Q&A? Sure. So my name is Callum Sawatsky. I'm the manager for recruitment for Asia for Humber College. I've been working at Humber for 6 years, but pretty much my whole life has been in education. I was a teacher in Taiwan. I was a professor back in Canada, and now I'm doing this kind of work. So all my life I've been in education, and I'm very, very happy to be back in Asia. Because it's going to be a quick Q&A, I'm not going to translate everything. ผมอาจจะไม่แปลทุกอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดใครฟังอะไรแล้วไม่เข้าใจแล้วอยากจะถามส่วนไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษเนี่ยก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสามารถที่จะพิมพ์คำถามมาได้นะครับถ้าอยากที่จะถามอะไรเป็นพิเศษนะครับ Okay, let's get started. Sure. You know, in GTA area, there are a few colleges. Why Humber? Sure. Yeah. Canada has a lot of great colleges, and you have lots of good options in Toronto. What makes Humber stand out, I think, the most is related to work. Most programs at Humber include a work placement, an internship, or a co-op. And Humber has the highest employment rate of any Toronto college. And that's not our own stat. That's something that any student can check out. So everything kind of around work is where Humber is really strong. We know that most students are coming because they want to get skills for a job, and that's kind of what Humber is best at. Nice. ก็หลักๆที่เขาพูดถึงอาจจะเป็นเรื่องของ job opportunity แล้วก็สถิติการจ้างงานหลังเรียนจบที่ Humber เนี่ยมีอัตราการจ้างงานหลังเรียนจบที่สูงที่สุดในบรรดา college อื่นๆในย่าน GTA area นะครับ So what are some of the popular programs at Humber that international students often apply for or are interested in? Sure. So Humber is, depending on how you define it, either the largest or the second largest college in Canada, and we have a bit of everything. So we have over 200 programs.
So there isn't one specific area I think that Humber is strong at, but we have lots of different choices. One of the big ones a lot of international students are looking at now are postgraduate programs. Humber has more postgraduate programs than any college in the whole country. And there's options, everything related to business, related to health, related to IT, related to media. So postgrad programs are really where we're seeing probably the strongest growth right now and the strongest interest. But outside of that, we have really strong programs in public relations. We have a great cooking program if students want to join our culinary management program. And we also have a lot of great programs related to IT and engineering. อันนี้ก็จะเป็นสาขาการเรียนที่เขาพูดถึงจริงๆHumber College เนี่ยมีสาขาการเรียนให้เลือกเยอะมากๆแต่อันหนึ่งที่อยากจะ emphasize หรือขยายความก็คือคำที่เรียกว่า post degree นะครับที่ Humber College ก็จะมี graduate certificate ให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับทั้ง1ปีและ2ปี graduate certificate เนี่ยจะเป็นวุฒิการศึกษาที่คนที่จะสมัครเรียนได้เนี่ยต้องจบป.ตรีก่อนนะครับถึงจะสมัครเรียนได้นะครับแล้วมันก็จะเป็นหลักสูตรการเรียนที่ค่อนข้างโฟกัสไปในสายอาชีพที่เราต้องการจะไปทำงานดังนั้นใครจบป.ตรีแล้วนะครับอยากเรียนวุฒิการศึกษาที่สูงกว่าป.ตรีแล้วก็คนที่จะเข้าในชั้นเรียนต่อได้นั้นมีวุฒิป.ตรีมาก่อนพวก graduate certificate ก็น่าสนใจแล้วก็ที่ Humber เนี่ยมีตัวเลือกหลักสูตร graduate certificate ให้เรียกค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับSo another question that sometimes students ask is what are the top nationality of international students at Humber? Sure. So first I can say that Humber has more Canadian students than any college in the whole country. So most of our students are from Canada. The next highest group of students is from India. So just like most colleges in Canada, we're all the same. We have a lot of great students from India. The second largest group of students is from Vietnam. And the third largest now, it's pretty close between the Philippines and Jamaica. Okay. Sometimes students may be wondering, you answered it already, but in their class, will they have domestic friends too, or most of them will be international students? It does depend a bit on the program, but Humber is about 80% Canadian. So most students at Humber are still Canadian students, but there are some programs, especially postgrad programs, have a higher number of international students. So if a student's in a postgraduate program, they can expect to have more international students, especially if a student is in an engineering program or a health program, most of their classmates will be Canadian. ก็จริงๆขึ้นอยู่กับโปรแกรมการเรียนด้วยนะครับถ้าเป็นพวก graduate certificate ส่วนใหญ่อาจจะมีนักศึกษาที่เป็นต่างชาติเยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นหลักสูตรbachelor degree หรือว่า diploma หรือ advanced diploma เนี่ยก็จะมีนักศึกษาส่วนมากที่จะเป็น domestic student แต่จะขึ้นอยู่กับสาขาการเรียนด้วยนะครับแต่ว่า majority ของนักเรียนส่วนใหญ่ก็ยังเป็น Canadian นะครับ นักศึกษาต่างชาติก็จะเป็นส่วนหนึ่งในสถานศึกษานะครับThere is a question in the chat box right now. I think this one I will help answer because it's about the age at 38 limited them to further the study in Canada. I'll answer that. Sure, sounds good. ก็จริงๆถ้าอายุ38นะครับอยากจะไปเรียนอายุไม่ได้เป็นปัญหาหรืออุปสรรคนะครับที่จะทำให้เราไปเรียนได้ในวัฒนธรรมของแคนาเดียนเนี่ยเราจะเรียนเมื่ออายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับมันไม่ได้มีมาตรฐานว่าเราเรียนจบป.ตรีด้วยอายุ22-23แล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นเรื่องแปลกที่เราจะกลับไปเรียนใหม่เนาะก็ตราบใดที่เรามีแพลนที่มัน make sense นะครับว่าสิ่งที่เราจะไปเรียนเนาะมันจะตอบโจทย์อะไรเราในอนาคตในเรื่องของความสามารถในการทำงานเพื่อการสร้างโอกาสที่ดีกว่าให้กับตัวเราเองและคนรอบตัวถ้าเราอธิบายตรงนั้นได้ด้วยโปรแกรมการเรียนที่ make sense มีงบประมาณที่เพียงพอสำหรับการจับจ่ายค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นว่าจะเป็นค่าเรียนค่าของชีพเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะสมัครไปเรียนตัววิทยาลัยเองไม่ได้มีลิมิตนะครับว่าอายุเกินเท่าไหร่เราจะสมัครไม่ได้นะครับแต่ว่าเราต้องมีadmission requirement ให้ครบไม่ว่าจะเป็นEnglish proficiency คือระดับภาษาอังกฤษนะครับจบวุฒิการศึกษาที่จำเป็นในการที่จะเข้าเรียนในหลักสูตรที่เราสมัครเรียนนะครับก็ต้องดูเรื่องพวกนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ Next question in the live is will you still accept Duolingo for September 2023? Sure. So the plan is we will continue to accept Duolingo for the coming year. We don't know after that, but the plan is to keep it for 2023. So you mean fall 2023 until
May? meaning until the end of 2023. Oh, is okay. when I think we can confirm we'll keep it until. Okay. We'll probably keep it after that, but we just don't have confirmation yet. But possibly, if they are going to apply for September 2023, they can prepare for Duolingo. They can do You can say Duolingo. that. Okay. Yes, yes. ก็ใครที่คิดว่าจะสมัครเรียนที่ Humber College นะครับ โดยที่จะเริ่มเรียนเริ่มเทอมเมย์2023เนี่ยยังโอเค เริ่มเทอม September 2023เนี่ยก็มีแผนที่จะยังรับ Duolingo อยู่ยังไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนไปจากนี้นะครับสำหรับ Humber College นะครับแต่ college อื่นๆก็อาจจะต้องเช็คดูแต่ว่าเขาลังบอกว่า September 2023 ยังจะรับ Duolingo อยู่หลังจากนั้นก็ต้องรอดูประกาศกันไปอีกทีนึงนะครับ Okay, next question. This is a very good question because I asked you and people want to know. Sure. I will let you guess. Yeah. When do we open for next intake? Yeah. Okay. But this one is already actually for September 2023. Okay, sure. So I guess I'll say first for May 2023, we will open, the planned date is September 15th. We could change that a little bit, but the expectation is we'll open May intake on September 15th. The planned date of opening for September 2023, the planned date, not official yet, is Halloween, October 31st. Okay, that's easier for me. Yeah, Halloween is easier to remember. And it could be a week before, a week after, but the planned date right now is Halloween. So September 15th for May and October 31st for September. Yes. Yes. ก็สำหรับHumber College นะครับใครที่อยากจะไปเรียนเมษ2023นะครับจะเริ่มรับสมัครนะครับแอปพลิเคชันจะเปิดให้ยื่นใบสมัครได้เนี่ยวันที่15กันยายนนะครับก็คือ15กันยายนปีนี้จะสมัครสำหรับการเริ่มเรียนเทอมเมษ2023ได้นะครับแล้วใครที่อยากเริ่มเรียน September 2023นะครับก็จะยื่นใบสมัครได้หลังจากฮาโลวีนนะครับก็คือหลังจากอาจจะเริ่มจากหรือหลังจากนะครับ October 31st หรืออาจจะเร็วกว่านั้นสัปดาห์นึงหรือหลังจากนั้นสัปดาห์นึงต้องรอประกาศจากวิทยาลัยแบบเป็นทางการอีกทีนึงนะครับคำถามถัดไปเรื่องอายุ45คล้ายๆกับที่ตอบไปก่อนหน้านะครับก็คืออายุไม่ได้เป็นข้อจำกัดนะครับวิทยาลัยยังรับสมัครนักเรียนไม่ได้จำกัดอายุถ้าเราอายุมากกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำThe other question is also related to age. I would say the college does not have age limit. No, yeah. For Humber College, we don't care if a student is 100. We'll still accept them as long as they meet the requirements. But the visa situation is a little different. Yeah. ก็เรื่องของ admission เข้าเรียนที่ college เนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับ100 99 89ไม่ได้จำกัดสมัครได้นะครับถ้าเรา meet requirement ของโปรแกรมที่เราจะสมัครเรียนในเรื่องของวีซ่าคือหลังจากที่เราสมัครแล้วได้รับการตอบรับมาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะอย่างที่บอกไปหลักๆก็ดูหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถด้านการเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยค่าเรียนค่าใช้จ่ายส่วนตัวหรือความ make sense ของแผนของเราแล้วก็ปัจจัยอื่นๆนะครับซึ่งต้องลองศึกษาแล้วก็เตรียมตัวดูนะครับว่าเรามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ Okay, if the question keep coming up, I will Sure. ask you. So since you used to work at a university, now you work at a college, you've been living in Canada. What are some of the big differences between college and university in Canada? Sure. So I guess the first thing to say is actually they're coming a bit closer together in some ways. Now colleges are starting to offer more four-year bachelor degrees, which are the same level as university. And now more universities are starting to offer shorter programs. So we are seeing them come together a little bit. But overall, I'd say the biggest difference is that a college program is usually a more narrow focus. So if you study something like IT at Humber College, you say you study computer programming, then almost everything you do is just about computer programming. It's very focused on that specific area of study. If you study computer science at a university, you would have a lot of electives. You'd have a lot of additional courses that are not directly related to computers that you'd have to study as part of your program. I don't think one is good or bad, college or university, one is good or bad. It's just kind of a different approach. So I find if students want a very broad program, if they're not super sure about what they want, then sometimes a university is a better option. But if a student knows, I want to do this job, I want to study just this, then a college can be a better option. Yeah. I'll ask the follow-up question. So in terms of graduate employment rate, Sure. Are there difference between college and university from your point of view? Yeah, there's some certain niche areas where a student needs to have a bachelor degree.
but a college now like Humber College can provide bachelor degrees. So whether a student went to Humber College for a bachelor's or a university for a bachelor's shouldn't make any difference if they studied the same thing, because the bachelor at Humber is the same level as a university. Outside of that, there are certain jobs where they care more about skills than they care about the piece of paper a student gets. So I can give an example of my sister. My sister is a software engineer. She went to university. She has coworkers who did a 2-year college diploma program, also in software, and they do the same job with the same pay. So going to a 4-year bachelor's doesn't guarantee necessarily a better job or higher pay, because a lot of employers are more worried about the skills a student has than the piece of paper. Yeah. ก็จริงๆพูดถึงความแตกต่างระหว่าง college กับ university ในแคนาดานะครับuniversity อาจจะใหญ่กว่าแล้วก็มีหลักสูตรการเรียนให้เลือกเยอะกว่าโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่เนาะแล้วก็อาจจะมี elective หรือวิชาที่เขาเรียนเยอะกว่าแต่ college เนี่ยโดยทั่วไปมีแนวโน้มที่หลักสูตรการเรียนจะเฉพาะเจาะจงไปในสายงานสายอาชีพที่เราจะไปเรียนมากกว่านะครับแต่ว่า bachelor degree คือเขาบอกว่าในบางสายงานมันก็อาจจะจำเป็นหรืออาจจะดีกว่าถ้าเรามี bachelor degree ใช่ไหมแต่ว่าที่ Humber College เนี่ยจริงๆก็เป็นวิทยาลัยที่มีหลักสูตร apply bachelor degree คือป.ตรีนะครับไม่จำเป็นต้องไปมหาวิทยาลัยเนอะเข้าเรียน college ก็จบป.ตรีได้แล้วก็เป็น apply degree หมายความว่าวิชาที่เราจะได้เรียนรายวิชาเนี่ยมันเฉพาะเจาะจงไปในสายงานที่เราจะทำหลังจากที่จบมาแล้วก็ความแตกต่างในการที่จะหางานทำได้หลังเรียนจบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างขึ้นอยู่กับ industry กับ field ที่เราจะไปทำงานแต่ว่าCallum ก็บอกว่ายกตัวอย่างเนอะน้องสาวของเขาไปมหาวิทยาลัยจบ4 ปีทำงานเป็นซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์ right แล้วก็คนที่ทำงานเดียวกับเขาเรียนเป็นดิโพลมา2 ปีก็มาทำงานเดียวกันเลยนะครับมันก็จะมีบริษัทตำแหน่งงานหลายๆแห่งที่อาจจะไม่ได้ดูวุฒิการศึกษาเป็นหลักแต่ดูที่สกิลหรือความสามารถเป็นหลักซึ่ง college ต่างๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่การเทรนให้เรามีสกิลในการทำงานนั้นได้นะครับดังนั้นมันอาจจะไม่ได้จำเป็นเสมอไปที่ทุกสายอาชีพจะต้องเข้า university แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ preference ความต้องการส่วนตัวของเราด้วยว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนนะครับOkay, there are some question in the chat room. This is a very popular program, which is the Business Insight and Analytics. Yep. They want to know what are the jobs opportunity after they graduate, like what they can do, how popular is it that the workplace will be demanding someone graduating from this program? Yeah, I think it's kind of a global phenomenon right now that data analytics skills and big data are really key words now that a lot of employers are looking for. And that's why we created this program. This program at Humber is a pretty new program, and we did it just because this is what the industry was asking for. We have a different 2-year business program called Global Business Management that didn't include any analytics, and what employers said is they wanted this type of program. So this program was specifically created for kind of modern needs of employers. จริงๆแล้วอาจจะอธิบายเพิ่มในที่จะแปลนะครับก็คือว่าเวลาเราดูหลักสูตรการเรียนต่างๆจาก Public College เนาะถ้ามันเป็นหลักสูตรที่วิทยาลัยได้เปิดสอนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นหลักสูตรที่ตัว College เองเนี่ยเขาได้คุยกับพวกผู้ว่าจ้างหรือว่า Workforce แล้วว่าในตลาดแรงงานเนี่ยกำลังต้องการคนมาทำงานอะไรนะครับในช่วงที่นักศึกษาจะจบออกมาแล้วสิ่งที่เราจะได้เรียนเนี่ยมันจะแมทช์กับสิ่งที่เขาต้องการในการทำงานเนาะซึ่งจริง Humber College เนี่ยเคยมีไม่ใช่เคยมียังมีอยู่นะครับ Global Business Management นะครับที่เป็นหลักสูตรเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศหรือระดับนานาชาติเนาะแล้วก็ผู้ว่าจ้างเนี่ยก็ request ว่าอยากให้มันมีองค์ประกอบของการเรียบเรียงประมวลข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลนะครับมาใช้ในการที่จะบริหารจัดการธุรกิจด้วย Humber College ก็เลยเปิดหลักสูตรนี้มาซึ่งจริงๆเป็นหลักสูตรที่ popular มากๆนะครับthe recent intake for these programs I remember within 1 or 2 days it's filled. Yes, and pretty much we had enough applications to fill the program in 1 day. Okay. So yeah, it's very in demand because people who have those skills are in demand. Okay. So my next questionนี่สำคัญนะครับใครที่สนใจเรียนต่อแคนาดาอยากที่จะให้ฟังอันนี้เนาะก่อนที่จะไปคำถามถัดไปนะครับ So what are some of the tips for applying to Humber College? Yeah, I think as you know, Humber fills faster than any college. We fill the fastest, so you have to apply early.
And I've been working at Humber 6 years now. When I started at Humber, I would say you have to apply fast. You have to apply within 1 month. Okay. And now it's you have to apply within 1 day. And that's true for a lot of health programs like nursing. You have to be on top of that. Certain countries, like from the Caribbean or from the Philippines, they're ready for the first minute, right? So you have to apply fast. Now, a lot of postgraduate programs, also, you have to apply, even not the first day, maybe the first week, but you have to apply really quickly. So that's the most important thing. And the other one is to have a complete application. A lot of students want to apply. They say, I'm missing one document, so I'll just apply. I'll give it to Humber later. Please don't do that because it causes delays in the process. And because one student has those delayed, other students can fill those seats. And Humber only has a certain number of seats for every program. Even a program like Business Insights and Analytics, where we have quite a few seats, they fill up fast. We have other programs like, say, the postgraduate program in public relations. We only have 2 seats, right? So some programs, we have very few seats for international students. So just, you got to apply fast and you have to have complete applications. ก็สำหรับใครที่สนใจไปเรียนที่ Humber College นะครับคือหลายๆโปรแกรมเนี่ยเป็นโปรแกรมที่เต็มเร็วมากๆอย่าง Business Analytics Business Insight Analytics เนี่ยเทอมล่าสุดภายใน 1-2 วันมันก็เต็มแล้วหลังจากที่แอปพลิเคชันเปิดดังนั้นข้าบอกต้องสมัครล่วงหน้านะครับแล้วสมัครล่วงหน้าเนี่ยไม่ใช่หมายความว่ายื่นไปโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบเอกสารไม่ครบถ้วนไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดเนาะก็ควรที่จะมีเงื่อนไขทุกอย่างเต็มไปตามที่กำหนดนะครับซึ่งถ้าสมัครผ่านเราก็จะช่วยสกรีนให้แล้วก็เราก็พยายามนะครับโปรแกรมไหนเราเห็นว่ามันเต็มเร็วเราก็จะ prioritize ในช่วงที่มันเปิดแล้วก็พยายามที่จะรีบยื่นก่อนนะครับทันทีมันเปิดก็พยายามจะเช็คแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับในการที่จะยื่นให้ทันนะครับ before we get to the next question I just want to remind people who are watching or maybe watching the record later that we have some giveaway so this is a bottle of water นะครับก็เป็นขวดน้ำ do you want to talk about how special this thing is Okay, it's a water bottle, so it does what most water bottles do. But in my job, we get a lot of water bottles, and this one is my favorite. It can keep your drink cold for 24 hours, and I think hot for 12. I think so. It's excellent, very high quality product, and you can turn it upside down. The water will not fall out. Yeah. cool Yeah. ก็ใครที่ดูไลฟ์นี้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พิมพ์คำถามมาเนาะแล้วก็สมัครเรียนที่ Humber College กับเราเป็น first come first serve นะครับเราก็จะสุ่มของรางวัลไปแจกให้นะครับอันนี้ได้มาจากตอนที่ไปเยี่ยม college แล้วก็เอามาแจกจริงอันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับ not bulletproof but it can certainly help you prevent from the rain I think right and maybe the wind rain and wind okay. and another one นะครับก็ขวดน้ำอันนี้ก็สีขาวดูสวยดีเหมือนกันนะครับokay yeah that is a commercial part there you go แล้วก็ next question ก็ได้ I'm not sure about this one Callum sure so they want to know if they want to be working in the real estate field what are some of the programs that you have to recommend them Sure. So to become a real estate agent in Canada, you have to be licensed. So that's not something that a college or university can offer. So actually at Humber, we have a real estate program, but we don't allow international students to do that program because it's not a full-time program and you can't get a work permit. So if you want to be a real estate agent, I'll actually kind of give a surprising answer. I would suggest you do a construction program. Like if you learn how to do like a program that's related to construction, building, maintenance, and we do have those programs at Humber, then after you complete that program, you have those skills, you can try to get permanent residence. Once you have permanent residence, then you can do the license for real estate, which is a very fast process. It doesn't take a long time. We do have one student from Russia who did that. So she did our building construction program. She learned about how to fix up things in a building, and now she's a real estate agent, right? So that's what I would suggest. ก็การที่เราจะเป็นนายหน้าอสังหาในแคนาดาได้เราต้องมีใบอนุญาตหรือ license เนาะแต่เราจะไม่สามารถ write for that license test ได้จนกว่าเราจะเป็น PR. We need to be PR first before writing for the test, right? ก็ต้องเรียนให้จบทำงานให้ได้ PR ถึงจะไป
สอบไลเซนส์ตัวนี้ได้นะครับซึ่งโปรแกรมที่ Callum แนะนำก็คืออาจจะเรียนเกี่ยวข้องกับ construction management ก็คือเรียนการบริหารจัดการเกี่ยวกับการก่อสร้างเพื่อที่เราจะได้มีความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างการซ่อมแซมอาคารในพวกนี้เนาะแล้วเราก็ไปทำงานซึ่งจริงมันก็เป็นงานที่มีความต้องการสูงเพราะว่าในแคนาดาเนี่ยคนที่จะรีโนเวทบ้านหรือว่าจะสร้างบ้านต้องรอคิวกันนานเกิน6 เดือนเป็นปีนะเพราะว่าดีมานด์มันสูงมากการที่มีคนเข้าไปเยอะๆแล้วเขาต้องพัฒนาอสังหาต่อเนื่องเนาะทีนี้นะครับก็เรียนให้จบทำงานต่อเนื่องให้ได้ PR แล้วถึงไป take license ได้ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ไปเจอที่โตรอนโตว่าเป็นคนแคนเบอร์เรียก็เรียนจบเป็น business นี่แหละแล้วก็ทำงานอยู่ที่นู่นจนได้ PR แล้วก็เพิ่งสอบผ่านเป็น license real estate agency I just actually have a friend in Toronto she was from Cambodia and she got this license after she got the PR okay next question this is a very good question because a number of students gonna ask this if they did a master degree in English speaking country particularly English is the first language or primary language can they request for the English proficiency waiver Good question. So Humber's policy is if a student did 2 years of study in English in an English-speaking country, which for us is Australia, New Zealand, UK, US, Canada, Singapore. So those 6 countries, as long as you did a program that's 2 years or longer, you can waive the English requirement. This sometimes causes a problem for students who study in the UK, because we have a lot of students from Thailand who did a 1-year master's in the UK.It's not long enough for us. We require 2 years of study. So if you did a 1-year master's in the UK, you'd still have to have an IELTS, a Duolingo, a PT. You'd still have to have some kind of English test. But if you say had done high school, you did grade 11 and 12 in Australia, and then you came back to Thailand, you wouldn't need to do IELTS. ก็หลักๆดูที่ประเทศแล้วดูที่ระยะเวลาเรียนด้วยนะครับถ้าเรามี requirement ทั้ง2อย่างคือเรียนในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักแล้วอยู่ในลิสต์ของ Humber แล้วก็มีระยะเวลาเรียนของหลักสูตรตามที่เขากำหนดนะครับเราก็อาจจะเวฟได้นะครับดังนั้นถ้าเราสมัครไปแล้วเราคิดว่าเวฟได้แต่จริงๆมันเวฟไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาคืออาจจะไม่ได้ admission อาจจะทำให้ดีเลย์มากขึ้นนะต้องดูดีๆนะครับผมnext question related actually I think so if they just want to know the general sense of the tuition fee per year for each programs and what are the IELTS requirement for different level of the programs. So the tuition for just English? I think or for everything? I'm reading it now. I think it's kind of general academic programs. Sure. So an academic program at Humber per year is anywhere from $16,500 to $21,000 depending on which program you do.That's the cost for 1 year, which does include health insurance and school fees, but it doesn't include living expenses like housing or food or transportation. Yeah, so yeah, 16,500 to 21,000. I don't know how much that is in baht. Now the rate is kind of a bit scary, but okay, it's 26. It's getting up almost to 28.Oh wow. Okay. yeah. Scary. But แต่ก็อยู่ใน range ประมาณนั้นครับที่เขาพูดไปแต่ว่า then how about the English proficiency what let's say let's just do the minimum and the highest requirement Sure. So the requirement for a 2-year diploma at Humber or a 3-year advanced diploma is IELTS 6.0. If you're doing a bachelor's or a postgrad, it is 6.5. And if you're doing a bachelor of nursing, it is 7. Yeah, so those are the English requirements that we have. Yeah. จริงๆระดับภาษาขึ้นอยู่กับตัวโปรแกรมที่เราเรียนด้วยนะว่าเป็นวุฒิระดับไหน Diploma, Bachelor, Graduate Certificate หรือบางโปรแกรมก็มี requirement เฉพาะต่อตรงมาอย่างเช่น Nursing นะครับก็จะจุดส่วนแต่ว่าโปรแกรมอื่นๆก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของมันลองเช็คในเว็บของ Humber หรือจะถามเรามาทาง Line Official @sign KORPUNGUN อีกทีก็ได้เดี๋ยวช่วยเช็คให้ว่าสนใจโปรแกรมไหนใช้เท่าไหร่นะครับ so we already mentioned about the nursing and it's quite unique for college in Toronto area to accept students into the nursing program can you talk about it a little bit like the nursing programs and what are the admission requirements yeah so Humber has a huge nursing program actually And most colleges or universities that have nursing, they don't open it to international students.
So that's something that's unique about Humber. We have seats. I think we have 17 or 18 for the coming year. They'll give us the exact number when we open for September, but it would be about 16, 17, or 18. But we have space for over 300 Canadians. So most of the spaces do go to Canadian students. This is a program you have to apply for on the very first day. When a student applies for this program, we check their initial documents. We have a 2-year nursing program and we have a 4-year nursing program. So the 2-year program, there's no real specific requirements. We just require a student to have good enough grades and proof of English. If students are doing the 4-year program, we have to look at biology, chemistry, English, and math. So it's a lot harder to get into the bachelor's program. After students who apply for the 2-year program get their initial acceptance, so like we just check to make sure they meet requirements, then they have to do something which is a test. Mm-hmm. So all of our students for our diploma in nursing have to do an entrance exam. Mm-hmm. I actually talked to a Thai girl this morning who had failed the test. The test includes 4 sections. So there's what we call basic biology, basic chemistry, basic math, and basic English. Mm-hmm. And she said the reason she failed the test was because she didn't do it fast enough. She thinks she could have passed the test. So it is important when you do the test to make sure to check the time because students have a limited time. I believe it's 2 hours to complete the entire test. Students do need to pass all sections of that test to get into the program. And students only have 1 chance. So if you miss your chance, you can't go into nursing. Yeah. Okay, but no prerequisite. It's just that they need to pass the test. Exactly. They don't need to do the prerequisite courses and things. Okay. No, not for the 2-year nursing program. Yeah, they just have to pass the test, which the girl this morning said the math was so easy. She said the math, she feels like in Thailand, we do that math when we're kids. Actually, that's the section that the Canadians have the hardest time with. And then the section she had not done well on was one of the, I believe it was biology, and it was just because she ran out of time. So just really important to watch your time when you're doing that test. Yeah. Okay. Then the next question, does Humber offer programs related to healthcare management? Sure. Diploma level? Sure. So we do have a healthcare management program, but it is 4 years, not 2 years. So we don't have a general 2-year healthcare management program. We have a 4-year bachelor degree, and we also have a postgrad in retirement home management, which is a very specific area. Is that 1 or 2 years? It's a 1-year program. A lot of students who are planning to do that program will do a different 1-year program as well. You do 1+1, 2 different 1-year programs, because most students want to study for 2 years in Canada. ครับก็ตัว health management เนี่ยจะมีเป็น bachelor degree ก็คือ4 ปีเนาะแต่ว่าทางเลือกถ้าเกิดว่าเราจบป.ตรีมาแล้วก็ดูเป็น graduate certificate ก็ได้นะครับซึ่งจะมีเป็น what is the program called retirement home management เป็นการบริหารจัดการบ้านพักอาศัยของผู้สูงอายุเนาะซึ่งก็เป็น demand job ที่ค่อนข้างมีความต้องการสูงมากนะครับแล้วก็เป็นหลักสูตร1 ปีแต่ว่าเราดู graduate certificate มันจะมีทั้ง1 ปีและ2 ปีถ้าเราอยากได้ PGWP ที่ up to 3 years เราสามารถที่จะเรียน 1+1 ได้ก็อาจจะเรียนเป็นgraduate certificate อันแรก1 ปีการศึกษากับอีกอันหนึ่ง1 ปีการศึกษาแล้วค่อยยื่นขอPGWP เพื่อที่เอาสิทธิ์ที่สูงถึง3 ปีก็ทำแบบนั้นได้นะครับก็อันนี้เป็นทางเลือกนะครับnext question diploma in tourism and travel service management do you require math on secondary school transcript? No, we don't. For all of our hospitality and tourism program, there is no math requirement. So if a student never had math since grade 10, it's fine. Yeah, not required. ไม่ได้บังคับนะครับ School of Hospitality ก็คือโปรแกรมการเรียนไม่ว่าจะเป็นพวก Hotel Restaurant Management หรือว่าจะเป็นตัว Travel Service Management ไม่ได้ดูผลการเรียนม.ปลายว่ามีเลขหรือเปล่านะครับ Okay, let's talk about some of the next FAQ. Sure. So this is quite common nowadays. คนที่จบ GED เนอะอาจจะมีคำถามบ่อยๆว่าจบ GED แล้วไปเรียนที่แคนาดาได้ไหมแต่ละสถาบันอาจจะมี policy ที่แตกต่างกันเนื่องจะถาม Humber นะครับ so are students from overseas like Thai students if they choose not to enroll in a traditional school but they take a GED test do you accept them into programs
Sure. So if a student completes a GED, we can take them into Humber's 2-year diplomas and 3-year advanced diplomas, but that wouldn't meet the requirement for our bachelor degree. So if a student eventually wants to get a bachelor degree, they could start with a diploma and then eventually move on to a bachelor degree, but they couldn't go directly into a bachelor degree with a GED. Next question. I know it's quite special for a public college to offer scholarships. Yeah. Can you speak to the scholarship application a little bit more, like what are the types, how they can apply, when they shall apply? Sure. So we have 2 different types of scholarships at Humber. The first type is the bachelor degree scholarship. So this is an automatic scholarship and students don't need to do anything. So if you're looking for a 4-year bachelor's and you're coming straight from grade 12 into our programs, we'll just look at your grades from your grade 12 in Thailand. And then if your grades are good enough, we would just provide a scholarship, anywhere between $1,500 to $4,000 for your first year. If you keep your grades at Humber above 80%, we'll then give you that money every year if you received anywhere between $2,000 to $4,000. So we have had students before receive $16,000 of tuition, which I don't think there's many colleges that do that. So that's something quite unique to Humber. The second type of scholarship we have students do need to apply for. Students can only apply for the scholarship after they've been accepted. Mhm. So students first have to apply to the program and then be accepted, and then they can apply for scholarship. The scholarship application, we look at their grades, and then aside from that, students need 2 letters of reference. So this is basically someone to say what a good student you be or what a good person you are. You can't use your family. So we have had this happen a lot this year. We just processed scholarships for the next semester. We had a lot of people who use their mom. You can't do that. A good person to use is your employer, if you work a job, your teacher, if you go to school, if you play on a sports team, it could be your coach. If you're part of a religious group, it could be your priest or your rabbi or whoever's the religious official. Or if you're part of any type of club or volunteer organization, the person who runs that. Those are good people to have as your reference. Aside from that, you have to write a 1-page paper about yourself. You want to make us like you because it's very arbitrary. We read them, and then as a team, we go through, we think this student is good, we think this student did something really important, and then based on that, we decide which students to give the scholarships to. All the scholarships for the coming semester are $2,000. Every single student gets $2,000 who's chosen, and it's a one-time scholarship. Mhm. So they just need to get accepted first. Are there a certain date that they need to wait to apply or submit the application? Yeah, and it changes every year. So it's on our website, which says, I forget the day for the coming semester. But you have to submit your application before that date. And just like our applications for study, it needs to be a complete application, which means 2 letters of recommendation and a 1-page personal statement. Thank you. Next question for jobs on campus first before we go to the next question. So what are some of, if they want to also gain some work experience on campus, what are some of the on-campus jobs that they can do at Humber? Sure. So most of our students get jobs off of campus. Right now in Toronto, there's actually very high demand for part-time employees. Probably the easiest I've ever seen in my life if students want to work off campus. If they want to work on campus, the jobs are more limited, especially because of COVID. Yeah. But we expect some of those jobs to come back now that we'll be more in person and that COVID situation is getting better. In our office, we hire several students in the international office to assist new students. These students will work at the front desk. These students will take care of projects. These students will answer emails. If we have events, these students will help organize those events. So we do have those kinds of jobs in our office. There's other potential jobs in the dormitory or working with food on campus as well. But most of the students are working off campus. Yeah, but just to clarify, if they work on campus, certainly they will get experience working with people in different units that they work with. Sure, of course. Do they get paid as well? Of course, they get paid. So on-campus jobs get paid anywhere between $15 to about $19 for on-campus jobs. Okay. Before we go to, let's do the question because we have 2 now. Sure. Okay, next question. For business insight and analytic program again,
do you require a related background to study in the programs and or it's just that first come first serve? It is first come, first serve, but it has to be at least a little bit related. So the student can't have, like, say, a background in healthcare. We wouldn't accept that. But if a student had a business background, a statistics background, an IT background, any of those backgrounds would be fine. Yeah. Something to know about that program, though, is they do have to use a specific type of software. And we don't require students to have IT knowledge, but some of those IT skills are quite useful for that program because they have to use that software. And that can be a little difficult for students who have done business their whole life and never really used that kind of software. Yeah, so it might mean that they can apply, but whether they will be able to study and do it well, that is a different story. So they may need to kind of screen themselves too, right? Yeah, a bit. Like if you're not good with IT at all, like if you don't know how to use software, and I know most young people do, but I've heard a challenge from some of our students in that program, because it is a business program, but it incorporates that software that they have to be able to use. Thank you. Okay, next question. About programs related to technician like carpentry. Sure. Yeah. Building construction, thing like that. Do you offer any of those programs? We do. Yeah. So we do have construction related programs that are either 2 years or 3 years. And we also have trades programs like welding, plumbing, electrician. The Canadian situation for that kind of work is so different than what happens in Asia. In Canada, a new graduate who studies that generally makes a higher salary than almost any other field. So if you're good with your hands, like we have a program for people to make cabinets. And probably in Asia, a person who did that wouldn't make a very high salary. A graduate from that program in Toronto makes an excellent salary. And those students are in really high demand. So if you want to work with your hands and you want to come to Canada, there's lots of great programs for you. ก็จริงๆมีเปิดสอนนะครับโปรแกรมที่เกี่ยวกับช่างต่างๆแล้วก็เป็นการจบมาแล้วมีงานที่มีเกียรติแล้วก็มีค่าตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเป็นที่ต้องการในสังคมนะครับสำหรับสังคมที่แคนาดานะครับใครที่เรียนเป็นสายเทรดหรือว่าเป็นสายช่างต่างๆก็มีดีมานด์แล้วก็ที่ Humber เองก็มีเปิดสอนนะครับผมโอเค let's see one of the things that I noticed and we mentioned when I visited Humber is the uniqueness of the business and marketing programs. Do you want to talk more about that? Like, if students interested in studying marketing or things related to business, what are some of the uniqueness that Humber has to offer for business or marketing? Sure. I think again it comes back to work, which I said is Humber's strength. So Humber has a lot of partners with private industry, and we're always updating our programs. So it's basically what employers need. So that's especially true for our business programs. They're updated all the time. So students know they're getting kind of the skills that they'll need when they get out of the program. Even though I don't know if it's necessarily called business, but we also have really strong advertising, so related to marketing. A lot of great advertising and advertising related programs at Humber. Humber also has its own advertising agency inside of the school. And I don't know any other school that has this, and it is a professional company. So we have companies outside, they ask for our help, they pay us to create advertising campaigns, billboards, visual identity, all of that. And it's done by our students working with our professors. So we've had some amazing clients. One of them is Winners, which if you're in Canada, everyone knows Winners. It's one of the largest clothing companies across Canada. We've done a lot of work with them. We've also done work with the Toronto Police Service for a promotion for them. So you get real hands-on experience that you wouldn't get in other colleges. So that's something really great about Humber. ก็โปรแกรมการเรียนด้าน business แล้วก็โดยเฉพาะสายงาน marketing and advertising ที่ Humber ค่อนข้างโดดเด่นนะครับเพราะว่ามีmarketing agency ที่นักเรียนในวิทยาลัยเนี่ยรันโดยพวกเขาเองนะครับก็จะได้มีประสบการณ์ที่ hands on มากๆเพราะว่าจะร่วมงานกับอุตสาหกรรมในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่มีหลากหลายสาขาอยู่ในแคนาดาอุตสาหกรรมท้องถิ่นเองก็
จะมีโอกาสได้ทำงานตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นพวก police พวก winner ที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆในแคนาดานะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้เก็บประสบการณ์ทำงานจริงสร้าง connection นะครับ Humber ก็เป็น college ที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากเรียนด้าน business หรือ marketing นะครับแล้วก็จริงๆด้านอื่นๆเองก็มีให้เลือกอย่างที่เราได้เกริ่นกันไปเนาะแต่ว่าอันนี้ก็แค่เป็นเสริมเป็นไฮไลท์นะครับ so I think we'll have a few more minutes. I just want to get to the housing question. Sure. So Humber College has 3 campuses. Do you want to recommend students who are interested in going to Humber? Because for international students, it might be a bit difficult to find a place. Sure. What would you suggest them if they are going to Humber for accommodation? Like, what are some of the advice you have for them? Sure. So Humber has 3 campuses, as you mentioned. So I usually recommend to students, at least who are just starting, to find accommodation that's pretty close to your campus. Also, our downtown campus, our IGS, is right in the heart of downtown, and housing is more expensive there. If you're in our North Campus or our Lakeshore Campus, if you live in an apartment or a shared accommodation that's closer to there, rent will be a lot cheaper. It takes some time to kind of know a city and find what you love about that city. So I usually think at the start, maybe for the first semester, live close to campus. And then if you explore Toronto and you find a neighborhood you really like, then you can move a bit further away. The really great thing about Toronto is that there's amazing public transportation, and you can pretty much get from one place to anywhere. For myself, I live downtown, but I work at our North Campus, and I take public transport every day. And it's very convenient, but I still think when you first start your program, it's best to live closer to your campus. Mm-hmm. And for North Campus and Lakeshore, you also have an on-campus residence for them. We do, yeah. So we have a dormitory that's actually in the school for our North and our Lakeshore campuses. For our downtown IGS campus, we do partner with basically a private dormitory that also services other colleges and universities in Toronto, which is maybe a 20-minute walk away from campus if students want to live there. But you would have official Humber dormitories in our North and our Lakeshore campus. Yeah. If you do want to live in our dormitory, the same rule for applying to Humber goes for our dormitory. Please apply early for the dormitory. It also fills up very fast. Okay. ก็อันนี้เป็นเรื่องที่พักเนอะคือจริงๆเขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปใหม่โดยที่เราไม่ได้มีใครที่เรารู้จักอยู่ในโตรอนโตเนี่ยพยายามหาที่พักที่ใกล้ๆกับวิทยาลัยก่อนแล้วถ้าเราเริ่มคุ้นเคยกับเมืองเริ่มคุ้นเคยกับ public transportation เราจะขยับขยายตัวให้ออกจากวิทยาลัยไปอยู่ในดาวน์ทาวน์แล้วค่อยเข้ามาเรียนในเมืองแบบนี้ก็ทำได้นะเพราะว่าอย่างตัวเขาเองเขาก็พักในดาวน์ทาวน์แต่ว่าเขาไปเรียนที่ North Campus ก็คืออยู่นอกตัวเมืองใกล้ๆสนามบินเนาะแล้วก็Humber College เนี่ยที่ North Campus กับ Lakeshore ก็มีหอพักให้พักนะครับสำหรับนักเรียนใหม่ใครที่แบบยังเด็กๆอยู่เพราะนักศึกษาที่นักเรียนที่จบม.ปลายต้องการจะไปพักเนี่ยก็จะแนะนำมากๆแล้วก็แต่ว่ามันก็จะเต็มเร็วนะต้องสมัครล่วงหน้านิดนึงหรือว่าอาจจะต้องรอ wait list นะครับผม Yeah, I think those are kind of questions that I prepare and let's see if the audience have any more questions ถ้าใครมีคำถามส่วนไหนเพิ่มเติมยังสามารถพิมพ์มาถามได้นะครับเดี๋ยวเราจะตอบให้อาจจะมีเวลาให้ประมาณ 1-2 นาที Let's maybe wait for 1 or 2 minutes to see if anyone have questions. Sure, sounds good. Yeah. มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ Okay, my moderator said let's sell stuff again. ก็จริงๆมีของนะครับของฝากนี่อยากจะส่งอยากจะจัดให้มันออกไปถึงมือใครบางคนมากๆเลยนะครับจริงๆตอนที่ได้มา you know when I got this I was going to tear it apart and wear it but I realized it might be better to bring it and give it to someone who are going to study at Humber. Sure. Because here in Thailand, it's not gonna be. Maybe I will get to buy it maybe a few days a year. Because it's too hot here, right? Yeah, for sure. มันดูดีนะครับผมคิดว่าดูดีมากๆใครที่จะมีโอกาสได้ไปเรียนก็อยากที่จะส่งต่อไปให้นะครับก็ดูดีนะครับสีแดงนะครับสีสวยมากขวดน้ำก็ดูดีนะครับอย่างที่คาลัมบอกนะครับใส่น้ำเข้าไปคว่ำหัวน้ำไม่ไหลออกมาซึ่งถือว่าใช้ได้นะครับก็ใครที่สนใจไปเรียนที่ Humber College นะครับแล้วก็อยากที่จะมีของพวกนี้ติดไม้ติดมือไปนะครับก็
กดไลค์กดแชร์โพสต์นี้นะครับที่เราลงไว้ใน Facebook นะครับหรือกด subscribe เราใน YouTube นะครับแล้วก็สมัครเรียนกับเรานะครับเดี๋ยวเราส่งไปให้นะครับเป็น first come first serve ครับ I don't see any more questions. I just want to ask if you want to have anything else to say to people who are gonna watch this later about Humber, about us, or anything. Okay. What can I say? That's hard because I think I've said most things. Well, I'm very happy to be in Thailand. This is my first time traveling in about 2.5 years. So I'm very happy to be in Thailand. You guys come from a great place, but you should consider Canada when you're thinking about different options about where to study. Canada offers a lot of advantages that a lot of the other countries don't. We have a really safe place for you to study. There's really great work opportunities. And right now, Canada wants more people to come, right? Canada is so welcoming. And at Humber College, we absolutely would love to have you come as well. I think you'll find our international staff. So myself, you can come find me there if you decide to come to Humber. And the team of people who work with international students really care about international students. And you can always rely on us if you need anything. That's a nice ending, but I just see another question. Okay. ก็สำหรับ actually so for students who already applied if they how long do they need to get an offer and if they wait for if they do not get the offer will the college tell them? Sure. So right now processing time for a new application is about 6 weeks. There have been times where Humber process is longer. For students who put in their application at the start of or at the middle of May and they put in an application for January, we did take a little longer to process those applications. So it could be about 8 weeks. I'm sorry. But you will get your offer processed at some point, and it would never be, I think, more than 9 weeks. I haven't seen an offer more than 9 weeks in a long time. Also, a lot of students will see on our website, they apply for a program, and then they see 2 weeks later, it says the program is full. And then they worry, oh no, I can't get into Humber, it's full. If we say a program is full and you've already applied, it doesn't mean you don't have a chance to come to Humber. We close applications when we receive enough applications. So if you applied the first day and the next day it says it's full, it doesn't mean you don't have a chance to come to Humber. It just means we haven't got your application yet. But if a program is listed as closed on our website, you cannot submit a new application. Okay. คำถามสำหรับอันนี้คำถามเรื่อง offer คำถามเรื่องพยาบาลในช่วงกลางของทริปนี้ของคลิปนี้เรามีอธิบายไว้นะครับว่า Humber มีเปิดสอนเป็น Bachelor แล้วก็ Diploma 2 ปีด้าน Nursing นะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับขออภัยที่อาจจะไม่ได้ตอบซ้ำนะครับ so actually you know because the admission we already talked about admission and I want to ask one follow-up question so some program that say conditional admission possible if they apply without English test score when are the latest day that they can submit a score or and not having a score will they get a conditional admission? Sure. I kinda yeah, I get it. I will see what you answer and then I'll ask follow-up questions. Sure. So I usually suggest to students if you can submit a complete application package with your English at the time, like whether that's an IELTS or a Duolingo or a PT at the time of application, that's the best thing you can do. That makes everything the smoothest for us. But there are some programs, and you can see on our website, they're listed as conditional admission. That means 2 different things. One of them means that you're not quite finished your high school. So you're in grade 12, but you're not finished. And we give you a conditional because we have to wait till you finish high school. The other one is if you're in a university and you're in your final semester, you can also get a conditional for a postgraduate program. The last kind of conditional is when you don't have the English requirement. So there's some programs at Humber where if you don't have your English score at the time of application, you can still apply and receive a conditional letter. It's best if you can get that English score and send it to us as early as possible so we can send the full offer. I believe right now Humber is saying we will give students up until 3 weeks before the program starts to provide their proof of English. That could change. Yeah. I mean, that is not enough time. I time agree. to, yeah. Exactly. So it's best if you can do a complete application and it just makes everything much smoother.
Well, I think that's kind of everything we Sure. have prepared. ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับฟังในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะที่ฟังอยู่หรือฟังย้อนหลังนะครับก็เราได้พูดกันในหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ใครที่สงสัยหรือมีคำถามส่วนไหนเนี่ยก็ติดต่อได้ทาง Line Official ทางด้านล่างที่วิ่งอยู่นะครับมี assign นำหน้านะครับแล้วก็ตามด้วย KORPUNGUN นะครับก็เราก็จะมีทีมงานช่วยตอบนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ Anyways, thank you Callum for your time visiting our live room today and actually you are our first guest in this room. I'm honored. Yes. So happy. Yeah. โอเคครับ ก็อาจจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคาลัมไปกินจิ้มจุ่มนะครับก็อาจจะขอปิดท้ายการไลฟ์ไว้ตามนี้ after saying that I'm taking you to a hot pot Looking forward to it. Yeah. โอเคขอบคุณนะครับ Okay, thank you. Thank you.